wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna hudatan mahdiyina ghairal dhallin wala mudillin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi sairi salihin fid dharaini amin ya rabbal alamin. Al-jahiliyatu wa ma kana fiha min baqayal hanifiyah. Bermula ini itu tentang jahiliyah dan barang-barang yang ada ia dalam masa jahiliyah daripada sisa-sisa agama Hanafiyah. Sisa maksudnya bekas. Di situ ada agama yang lurus. Berarti tanya sejarahnya sebelum kita bicara tentang keagungan Nabi, sejarah Nabi, ini bicarakan bacut tentang keadaan kaum jahiliyah sebelum lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wa hadhihi aidan muqaddimatun hamatun la budda min dirasatiha qabla al-khawdi fi abhasin siratin wa ma fiha min fiqhin wa i'datin iz hiya tamtawi ala haqiqatin la yazalu khusumu hadzal dini yatmisuna 'alaiha wa yuzayyifunaha bi ashkalin minal wahmi wal abatili. Bermula ini pula itu mukaddimah yang penting. Ini pun pendahuluan yang penting yang tidak boleh tidak daripada belajarnya sebelum memasuki pada membahas sirah nabawiyah dan sebelum memasuki pada membahas barang-barang yang pada sirah daripada pemahaman fiqh dan daripada pelajaran-pelajaran. Ini penting untuk dibahas terlebih dahulu sebelum membahas tentang lebih jauh perjalanan Nabi. Karena bermula dianya mukaddimah ini itu meliputi ia di hati hakikat yang senantiasalah para musuh ini agama menghapus oleh mereka itu artinya hakikat, mengubah oleh mereka itu akannya hakikat dengan ashkal, dengan problem-problem, dengan permasalahan daripada waham dan daripada batil, daripada perkara yang batil. Jadi memang musuh Islam senantiasa dia mempelajari tentang mukadimah itu, tetapi dia itu tidak membahas ataupun membahas tidak yang sebenarnya. Menghapus dengan perkara yang betul, dihiasi dengan perkara yang batil. Wa khilasatu hazil haqiqah anal Islam laisa illa imdadan lil hanifiyati samhatil lati ba'asallahu biha abal anbiya Ibrahim alaihi salatu wassalam. Bermula kesimpulan ini hakikat sesungguhnya Islam tidak ia Islam kecuali hanya lanjutan bagi agama yang mudah. Hanifiyah adalah agama yang mudah. Kenapa disebut kepada agama sebagai Hanifiyah? Karena makna Hanifiyah condong, artinya memaling diri dari perkara yang batil menuju kepada yang hak, itu Hanifiyah. Selanjutnya diistilahkan kepada agama. Jadi tidaklah Islam kecuali hanya lanjutan bagi agama yang mudah. Agama allati yang dibangkit oleh Allah Ta'ala dengannya agama akan bapa Anbiya, yaitu Ibrahim alaihissalatu wassalam. Berarti agama Islam ini adalah lanjutan daripada agama Nabi Ibrahim. Bukanlah Islam ini adalah agama baru kan. Karena dalam hadis yang lain dipegah bahawa hubungan Nabi lagi dipegah hubungan Nabi Muhammad dengan nabi-nabi terdahulu ibarat suatu jamaah yang membangun suatu bangunan besar. Semua posisi bangunan itu sudah tegak. Pintu kana, jendela kana, hanya saja tinggal satu lubang lagi yang butuh untuk mengisi lubang itu. Lubang itu diistilahkan dengan labinah, yaitu suatu lubang
yang menutupi lubang yang terbuka itu, yang menutupi lubang itu adalah ana, kata Rasul, saya. Saya. Berarti Rasul adalah menyempurnakan bagi agama yang sudah dibangun oleh nabi-nabi terdahulu. Ataupun Nabi Muhammad hanya melanjutkan daripada penyempurnaan bangunan yang sudah dibangun oleh nabi-nabi terdahulu. Maka kepada nama Muhammad disebut Islam. Maka kekenlah Islam ini tidak pada hakikat hanya lanjutan bagi agama nabi-nabi terdahulu, lanjutan Nabi Ibrahim, lanjutan bagi agama-agama semacam Nabi Ibrahim. Berarti karena demikianlah sehingga oleh getahnya dalam Islam adalah wajib percaya kepada nabi-nabi terdahulu dan wajib beriman kepada nabi terdahulu. Tidaklah bertentangan antara agama tanya dengan agama nabi terdahulu. Nabi Muhammad hanya menentang Nabi Musa. Walaupun tu hari ini mereka Bani Israel sudah menganggap adalah Musa itu nabi mereka. Menancik Nabi Muhammad hanya menentang dengan Nabi Isa. Walaupun mereka orang Nasrani sudah menganggap bahwa Isa itu nabi mereka. Hakikatnya bahwa Musa, Isa, Ibrahim, Ismail itu nabi untuk orang Islam juga. Mereka sebatas menganggap itu nabi mereka. Hakikatnya mereka itu mengingkari bagi nabi. Diingkar nabi. Jadi kesimpulannya bahwa Islam ini adalah kelanjutan bagi agama nabi-nabi terdahulu. Wa qad sarraha bidzalika kitabullah jalla jalaluhu fi ayatin katsiratin. Dan sungguh telah dijelaskan dengan demikian bahawa agama Muhammad ini, agama Islam ini lanjutan daripada agama nabi terdahulu oleh kitab Allah jalla jalaluhu dalam beberapa ayat yang banyak. Sebahagian daripada ayat yang banyak itu firman Allah Ta'ala, wajahidu fillahi haqqa jihadih. Berjihadlah kamu pada Allah Ta'ala akan sehak-hak jihadnya. Dianya Allah ijtabakum, Allah yang telah memilih ia akan kamu. Wa ma ja'ala 'alaikum minad dini min harajin, hana jadi oleh Allah di atas kamu pada agama daripada suatu kesalahan dan keberatan. Hana pegat agama yang berat. Millata abikum, yang mansub di atas iaitu igra' tanyakan. Ittabi' millata abikum, ikut olehmu akan agama bapa kamu Ibrahim. Dianya agama bapa kamu, dianya Allah telah memberi nama ia Allah akan kamu akan muslimin daripada sebelum kamu. Segolom nak tanyakan digebunan ke orang yang ikut Ibrahim adalah muslimin. Jadi kerana pertanyaan kepada tengok ke Islam, orang awal apa Islam? Islam je nah. Kerana orang Islam tunduk dan patuh pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan kedali bahawa tanya ikut agama Nabi Ibrahim. Yang ikut agama Nabi Ibrahim kan maknanya ikut awak Kristen. Tapi ikut agama Muhammad karena sesungguhnya Muhammad itulah yang lanjutan daripada nama agama Nabi Ibrahim. Ya menan. Menurutnya Ibrahim jo hana tatoh seban agama Nabi Ibrahim. Yang kagak dalam ayat Nabi Muhammad mengikuti agama Nabi Ibrahim. Itu bertanda apa? Mengikuti Nabi Muhammad secara tak langsung kita mengikuti Nabi Ibrahim. Yang kan bermakna lebih Ibrahim dan Muhammad. Yang kena pegah di sini bahawa antara Islam, antara Nabi Muhammad dengan Nabi Ibrahim tidak bertentangan. Hanya saja segolom gepelahi Muhammad, awailah gepelahi nabi-nabi terdahulu sebagai mukaddimah untuk mempersiapkan keadaan akan lahirnya Muhammad. Jadi kan lahir nabi terdahulu kan. Tapi bentuk penghormatan. Lagi tanya, waktu kena teruk saudara raya kirim utusan-utusan dia sebagai bentuk persiapan akan datang nantinya orang yang besar. Jadi keputusan Nabi Adam, keputusan Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Daud, keputusan Nabi Ibrahim, dan Nabi Isa semuanya itu mukaddimah yang mempersiapkan alam dan keadaan yang memberi kabar gembira nantinya saat akan lahir seorang manusia Nabi yang agung iaitu Muhammad. Maka ketika lahir Nabi Muhammad kan gepu batu yang kana, hanya saya gepu sempurna barang yang sudah dijalankan oleh nabi-nabi terdahulu. Jadi hendak menentang. Ayat kedua iaitu kepada agama Nabi Muhammad hendak menentang dengan agama nabi terdahulu hanya saja sebagai penyempurnaan bagi agama terdahulu. Qul sadaqallah, katakan olehmu maha benarlah Allah.
fattabi'u millata Ibrahim, ikuti olehmu akan agama Ibrahim, hal keadaan agama Ibrahim itu hanifah, yang lurus. Yang lurus menapa makna bengkok daripada yang batil menuju pada yang lurus. Hanifah, hanifiyah sabanjin. Wa ma kana minal musyrikin, tidak ianya Ibrahim itu daripada golongan musyrik. Ibrahim kau orang musyrik hana. Nyangka. Berarti kesimpulan di sini bahawa Islam ini penyempurnaan bagi agama-agama terdahulu, ataupun lanjutan daripada perjuangan Nabi terdahulu, tidak bertentangan. Menan. Dari sisi tauhid memang lanjutan untuk penguat mentang, kecuali hanya beberapa masalah furu' saja yang diubah oleh Nabi Muhammad sesuai dengan keadaan umat, kerana Nabi terdahulu umatnya kera, syariatnya kera. Tetapi umat Nabi Muhammad ke akhir zaman, kerana umat Nabi Muhammad lahir secara menyeluruh, disyariatkan kepada menyeluruh, sehingga agama syariatnya disesuaikan dengan kondisi umat pada masa Nabi. Karena itulah sehingga sebahagian syariat yang sudah berlanjut pada Nabi-Nabi terdahulu, sebahagiannya adalah dibatalkan oleh syariat Nabi. Sesuai dengan kondisi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Membatalkan itu bukan berarti bahawa Muhammad ini bertentangan dengan Nabi terdahulu, tidak. Wa anta khabirun annal araba hum auladu Ismail alaihi salatu wasalam fakana anta warasu millata abihim wa minhajihi wa minhajahul ladzi bu'isa bihi min tauhidillahi wa ibadatihi wal wuqufi 'inda hududihi wa taqdisi hurmatihi wa fi muqaddimati dzalika ta'zimul baitil haram wa taqdisuhu wa ihtiramu sya'irihi wa dudi anhu wal qiyamu bi khidmatihi wa sadanatihi. Dan bermula engkau itu mengetahui sesungguh penduduk Arab, ahli Arab, mereka itu adalah anak cucu Nabi Ismail alaihi salatu wasalam. Orang Arabnya adalah anak cucu Nabi Ismail. Maka adalah bahawa mewarisi oleh mereka itu akan agama bapa mereka itu Ismail. Ismail adalah Ibrahim. Dan mewarisi oleh mereka itu akan manhaj, tata cara mereka itu, tata cara bapa mereka itu, manhaj allazi yang diutuskan akan bapa yang diutuskan akannya Ibrahim dengannya manhaj. Pandai manhaj itu daripada bertauhid Allah Ta'ala, daripada sembah Allah Ta'ala, daripada berdiri di sisi batas-batas Allah Ta'ala, dan daripada mensucikan yang berharam-haram oleh Allah Ta'ala. Dan sabit pada mukaddimah demikian itu peraya rumah haram iaitu Kaabah, pesuci rumah haram Kaabah, dan menghormati syiar-syiarnya agama, dan melindungi daripadanya agama, dan mengurus dengan khidmah-khidmahnya syiar agama, wasadanatihi, lagi yang mengurus dengan tanda-tanda pada simbol-simbolnya agama. Menan. Jadi sama dengan orang Arab adalah anak cucu Nabi Ismail. Sehingga pemantang yang pada Nabi Ismail adalah anak daripada Nabi Ibrahim, itu diwarisi kepada anak cucunya. Yang Nabi Ismail adalah bertauhid, berarti anak cucunya bertauhid, menjaga Kaabah, anak cucunya juga menjaga Kaabah. Menjaga Kaabah. Berarti ketika Nabi Ismail adalah wafat, agama Nabi Ismail masih berjalan di kalangan anak cucunya. Ludah hanya saja mubahadum, pajan mubah. Falamam tadat bihi mil qurunu wa tala alaihi mil amadu akhadu yukhallituna yakhlituna al-haqqal ladzi tawarasuhu bikatsirin minal batil ladzi tasallala ilaihim. Maka manakala berpanjangan
berlamaan dengan mereka itu oleh kurun, dan berpanjangan di hati mereka itu, berlamaan di hati mereka itu oleh masa. Artinya ketika kalama putus masa dengan Nabi Ismail, akhadhu, diambil oleh mereka itu, akan yang hak alladzi yang saling mewarisi mereka akannya hak, dengan kebanyakan daripada batil alladzi yang menyusup ianya batil kepada mereka itu. Ludo wate wate pun dah kun. Ludo wate ka panjang katrip masa dengan Nabi Ibrahim, akhirnya hanali so putupat memujam pulih antara yang betul dengan yang salah. Antara yang betul dengan yang salah. Kemudian wa sya'nu sayyidil umam wa syu'ubi 'indama yakhshahul jahlu wa yab'adu bihal uhdu wa yandassu baina sufufihal masy'uzuna wal mubtiluna. Dan bermula kedudukan ini umat dan ini golongan ketika barang yang dikelabui akannya barang yang dipenuhi akannya oleh jahil, dan yu'uh dengannya oleh masa, dan terperdaya di antara saf-saf mereka itu, di antara barisan mereka itu oleh pensihir dan oleh yang mubutil, maka masuklah dalam kalangan mereka itu oleh syirik. Ludo karena kabratat cik mana ni wata kajuh masa dengan Nabi, akhirnya awaknya itamonglah sifat syirik saja ni akibat jahil karena kajuh masa dengan Nabi Ibrahim. Wa'tadu ibadah, dan dibiasakanlah mereka itu ludo, membiasakan mereka itu akan menyembah patung. Wa tasallalat ilaihim taqalidul batilah, dan menyebarlah kepada mereka itu oleh taklid yang batil, dan oleh akhlak yang keji, akhlak yang keji. Jadi akhirnya karena sudah syirik, sehingga awaknya kajikan adat kai sembah patung yang asal-asal roh hana. Berarti penyembahan patung ludo ke dia. Setelah kamu jampu oleh orang yang mengubah agama itu akibat daripada jahil, sehingga menyebar pada mereka itu oleh taklid yang batil, taklid buta, ikut-ikutan, dan oleh akhlak yang keji. Fabta'adu bidzalika, sehingga jauhlah mereka itu sebab demikian, pandai jauh daripada cahaya tauhid. Nali cahaya tauhid saja ni, dan daripada manhaj jalan yang lurus. Wa amman bainahum jahiliyah, dan mengumumi di antara mereka itu oleh sifat jahil. Jahil itu jahil alati yang sudah mekeratan takun di hati mereka itu jahil sepanjang masa menadahari dari masa ke masa, karena kabratat. Ludo kedih ahwate kabratat jahil sumang kasya'at anhum, kemudian terhapus ianya sifat jahiliyah dan daripada mereka itu dengan berkat gebangkit Muhammad alaihi salatu wasalam, dengan berkat lahirnya, dengan berkat lahirnya Nabi. Apa makna? Artinya adalah agama Nabi, orang Arab semuanya adalah anak cucu daripada Nabi Ismail. Kemudian agama mereka tentu saja adalah hasil daripada mewarisi daripada bapa mereka itu Nabi Ismail. Turun-temurun berlanjut laganya. Cuma wateludo masa katrib hanasi hanali orang yang jamin untuk menjaga agama yang kuat, akhirnya berbaur dengan hal-hal yang batil, bercampur aduk dengan perkara yang batil. Akhirnya mereka tanpa tersengaja terperdaya dengan hal-hal yang batil itu, sehingga ditinggalkan yang hak ke ruh yang batil. Ruh yang batil bermakna dia itu karuh mensyarikatkan Tuhan, sehingga kai sembah patung, kemudian fanatik buta, ka berakhlak dengan akhlak yang hanagat,
Akhirnya dia jauh daripada agama yang benar, agama tauhid. Ya. Ludo berkelamaanlah sifat jahiliyah saja nawaknya. Tapi alhamdulillah sifat jahiliyah itu watakatrib masa hilang seketika dengan bi'sah Muhammad alaihi salatu wasalam. Bangkit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man sawfun yang pekafir awaknya. Wa kana awwalu man adkhala fihim syirka wa hamalahum ala ibadatil asnami Amru bin Luhayyi bin Qam'ah jiddu Khuza'ah. Nalah awal-awal siman yang memasukkan ia nyaman dalam mereka itu akan syirik dan mengajak ia nyaman akan mereka itu di atas menyembah patung, itu bernama Amru bin Luhayyi bin Qam'ah, iaitu kakeknya Khuza'ah yang kenyampun. Berarti fun yang pertama orang kesyirik. Fun yang pertama orang yang kesyirik yang sembah patung adalah Amru bin Luhayyi. Rawa perken rawa perawiyah. Rawa age rawahu kan rawiyahu biasa orang kira ruh meken rawiyahu karena mengingat ngeruwiyah. Jih majhul nyo rawa di atas biasa kan rawahu. Jadi nyan idang di atas wazan iaitu perken fa'ala. Rawa Ibnu Ishaq an Muhammad bin Ibrahim. Hadis riwayat oleh Ibnu Ishaq gecok daripada Muhammad bin Ibrahim, gecok Ibrahim bin Haris At-Taimi. Yan. Anna Aba Saleh Thamman haddasahu. Sesungguh Aba Saleh Thamman ngetahdis ia akannya hadis. Annahu sesungguhnya Aba Saleh itu gedengar ia akan Abi Hurairah yang berkata ia Abi Hurairah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu li Aqsam bin Jun al-Khuzai. Berkata ia Nabi bagi Aqsam bin Jun al-Khuzai. Apa nak kelekannya? Ya Aqsam, ra'aitu peraitanya. Ra'aitu ya Aqsam, ulun lihat akan Amru bin Luhayyi bin Qam'ah bin Khanda, itu ia tarik-tarik ia akan kasbahu finnar, tarik ia akan ususnya di dalam neraka. Nabi lungkalan Amru bin Luhayyi mereka dia sedang ga'adzub oleh Allah, iaitu menarik-narik ususnya dalam neraka. Tarik roh masalah haji. Maka fama raaitu rajulan asbahu bi rajulin minka. Fama raaitu rajulan asbahu bi rajulin minka bih wala bika minhu. Maka tidak ulun lihat akan seseorang asbaha yang menyerupai ianya seorang dengan orang agam daripada engkau dengannya si Aqsam meno, dan tidaklah dengan engkau yang menyerupai daripada itu. Nak berah lagi nyo hana mesti rapi lungkalan sira orang yang berat tak serupa dengan Aqsam dibandingkan dengan engkau. Berarti kamu berat tak serupa dengan Aqsamnya. Jadi Aqsam yang dalam neraka meno. Apa Aqsam dah? Amru bin Luhayyi yang sedang mengazabkan diri, dia itu serupa tak dengan neraka wahai Aqsam ke Nabi. Ji serupa tak dengan neraka dan neraka serupa tak dengan ji. Mana? Famara itu hanalun kalan akau ragam yang lebih serupa ia. Hanalun kalan akau ragam itu yang menyerupai ianya ragam dengan itu yang menyerupai ianya ragam. Bangun menyerupai lebih berat serupa dengan seseorang daripada engkau. Hana orang lain yang berat tak serupa dengan Amru bin Luhayyi dibandingkan berat tak serupa neraka dengan si Luhayyi, Amru bin Luhayyi mana? Yang mana? Jadi susah. Jadi bahasa Nabi menyatakan bahawa si Aqsam itu sahabat Nabi serupa dengan Amru bin Luhayyi yang pertama syirik ke awak ke anak cucu Nabi Ismail.
Akhirnya berkatalah Aqsam, asa ayyadurrani shibhuhu ya Rasulullah. Mudah-mudahan tidak mudah-mudahan tidak bahwa di mudarat akan lun serupanya dengan Amru bin Luhayy ya Rasulullah. Mudah-mudahan gara-gara serupa lun ngonji sampai je ke mudarat lun je ga azab lun ga azab cik. Menan berarti ya doa. Berkatanya Rasul, la. Tidak mungkin serupa han mudarat ngan serupa. Innaka mu'min wa huwa kafir. Sesungguh engkau itu mukmin sedangkan dia itu kafir. Drone mukmin je kafir, mana je kumtarat dema. Innahu kana awwala man ghayyara dina Ismail. Sesungguhnya Amru bin Luhayy itu seawal-awal siman yang diubah yang nyaman akan agama Ismail. Yang pun ubah agama Ismail di negara Arab. Maka pedang yang Amru akan patung dan dipotong ia akan bahirah. Dipotong ia akan bahirah. Bahirahnya binatang. Ikoh binatang. Potong penyung. Potong penyung diangkat ibadat. Wasayyabah saibah dan ia akan saibah. Makna sayyabah saibah iaitu disembelih binatang untuk dianggap Tuhan. Menan. Jadi sia binatang yang kenyan bermakna Tuhan aja. Wa wassala wasilah, ditawasul ia akan wasilah. Sambung wasilah. Makna sambung wasilah di pedang unta untuk disembah. Wahamal hami, wahamal hami dijaga ia akan unta. Maksudnya sebahagian awaknya dibiarkan unta hanai karena itu dianggap sebagai Tuhan. Yang cara diubah agama, jadi intinya dijadikan binatang itu sebagai penyembahan kepada Tuhannya. Tuhannya adalah patung. So yang ubah pun yaitu Amru bin Luhayy yang kenyan yang ubah pun agama Ismail kepada syirik dari Inan ke Ludaw ditemuh kaum jahiliyah. Menang. Kemudian warawa Ibnu Hisham kaifiyata idkhali Amri bin Luhayy hadza ibadatal asnami fil Arabi. Diriwayat oleh Ibnu Hisham akan tata cara pertama Amru bin Luhayy akan ini penyembahan patung dalam kalangan orang Arab. Si bancara pun dia ubah agama oleh Amru bin Luhayy dari sembah ke Allah itu ke sembah patung bancara pun. Berkata ia Ibnu Hisham riwayatkannya, kharaja Amru bin Luhayy min Makkah ila Syami fi ba'di umurihi falamma qaduma ma'ab min ardil balqa wa biha yawma izin amaliku wa hum waladu amlaq yuqalu amaliku bin Lawus bin Sam bin Nuh ra'ahum ya'budunal asnama faqala lahum ma hazihil asnamul lati arakum ta'buduna qalu lahu hazil asnamu na'buduha wa nastamtiruha fatamturuna wa nastamsiruha fatamsuruna faqala lahum afala tu'ti nani afala tu'tu nani minha sanaman fa'asiru biha ilal adil arabi fa'yabuduhu fa'atuhu sanaman yuqalulahu hubal faqa duma bihi Makkah fanasabahu wa amaran nasa bi'ibadatihi wa ta'adhimihi. Cerita je lagi pun. Keluarlah Amru bin Luhayy daripada Makkah kepada Negeri Syam pada sebahagian urusannya. Urusan itu biarlah Negeri Syam dalam urusan pribadi ganyan. Ludah manakala mendatangi ia, manakala sampai ia yang Amru akan ke Ma'ab, ke satu tempat bernama Ma'ab daripada bumi di Balqa. Di tempat itu ketika itu ada Amalik. Bermula di Amalik itu anak daripada Amlak. Dikatakan yaitu Amalik bin Lawus bin Sam bin Nuh. Berarti anak cucu daripada Sam bin Nuh.
Sambin Nuh kah nak sembah ke Tuhan kan? Ya. Yang dikalan oleh Amru bin Luhayyi akan mereka itu keturunan daripada Sambin Nuh, yang sembah-sembah mereka itu akan berhala, akan patung, tu yang sembah patung. Maka berkata ia Amru bin Luhayyi bagi mereka itu keturunan Laus bin Sambin Nuh, mahazil asnam, bermula apa ini patung? Patung allati yaulun kelakang kamu yang kamu sembah-sembah, pu patungnya. Berkata mereka itu, ya, anak cucu Sambin Nuh baginya Amru, bermula ini itu patung, yang kami sembah akannya patung, yang kami minta hujan akannya patung, maka memberi hujan oleh patung akan kami. Kami minta bantu akannya patung, maka membantu oleh patung akan kami. Oh menan, yang kenyang patung nyan yang kamu sembah, nyan kemudian kamu melakai zinan, yang melakai perlu je, melakai je ibiu je oleh patung. Ya, ikut lagi kamu lakai bantu, berarti nantinya patung membantu untuknya. Ya, tertarik. Faqalallahu, berkata ya Amru bin bagi mereka itu, afala tu'tuni, adakah tidak engkau berikan akan lun daripadanya patung akan satu patung yang ulun bawa dengan patung kepada negeri Arab, maka disembah oleh mereka itu akannya patung. Ya, bisakah anda memberikan satu patung itu untuk kami agar saya bawa pulang nantinya ke negeri Arab menjadi sembahan mereka? Akhirnya fa'atuhu sanaman, maka memberi oleh mereka itu akan patung kaibri. Dikatakan baginya patung itu namanya Hubal. Patung Hubal. Selanjutnya faqadama bihi, maka membawa ianya Amru dengannya patung akan kota Makkah, fanasabahu, maka mendirikan ianya Amru akannya patung didiri tegak. Maka memerintah ia akan manusia dengan sembahnya patung dan dengan hormatinya apa? Hormatinya patung. Ya, enggak wajib. Kamu mulai sembah patung. Ya, panai patung itu dari Nanggro Syam yang dipoleh Amru. Kamu ubah. Kayak pegah. Wa hakadzan tasyarat ibadatul awsani. Wa hakadza intasyarat ibadatul awsani fil jaziratil arabiyyati wa sya'a fi ahliha syirku fansalahu bidzalika amma kanu alaihi min aqidatit tauhidi wastabdalu bi dini Ibrahim wa Ismail ghairahu wantahau ila mithli man tahat ilahil umamul ukhra minad dalalati wal kabaihi fil mu'taqidati wal af'ali. Sedemikianlah tersebarlah menyembah patung di Jazirah Arab. Ya. Dan wasya'a, menyeluruhlah pada ahlinya Arab oleh sifat syirik syarikat Tuhan. Maka ditinggal oleh mereka itu dengan demikian. Dengan demikian kamu menyebar syirik sembah patung daripada barang-barang yang adalah mereka itu di atasnya barang daripada akidah tauhid. Ya, tidak lagi mereka bertauhid. Dan mengganti mereka itu dengan agama Ibrahim, Ismail akalnya agama. Akhirnya mereka itu menggantikan agama Ibrahim Ismail dengan yang lain. Ya, yaitu dengan agama menyembah patung. Dan sampailah mereka itu kepada misil barang yang sampailah kepadanya barang oleh umat-umat yang lain, sehingga menyebarlah sampai kepada umat yang lain seperti itu menyembah patung, bukan hanya kepada anak cucu Nabi Ismail, tetapi kepada mereka pun yang ada di negeri Arab dan sekitarnya juga sudah begitu, daripada kesesatan dan kekejian pada i'tikad dan pada af'al kahanali di atas agama Nabi Ismail. Ya. Wa kana min ahammi ma dafa'ahum ila zalika kullihil jahlu wal amiyatu wa ta'asuru biman kana haulahum min ashtatil qabaili wal umami ghaira annahu baqiyat fihim baqiyatu minan nasi wa in kanat taqillu ma'azamani dhallat mutamassikatan bi aqidatit tauhid. Ya.
dan adalah daripada terlebih penting barang yang mendorong lebarang akan mereka itu orang Arab kepada demikian titik demikian sembah patung yang penyebab dasar mereka penyembah patung ini pegah itu jahil. Jahil wal umuniyah, jahil wal ummiyah, artinya jahil dan bodoh, buta huruf. Dan oleh membekas dengan siman yang ada yang nyaman di sekeliling mereka itu daripada berbagai kabilah-kabilah dan umat-umat tu. Jadi terpengaruh rupanya. Penyebab besar sehingga mereka meninggalkan agama tauhid sehingga sembah ke patung, penyebab besar yang bebut apa? Karena jahil, karena buta huruf dan karena terpengaruh dengan sekelilingnya. Sekelilingnya yaitu oleh kabilah-kabilah dan umat-umat yang datang dari berbagai pelosok menuju ke utara Arab. Karena sebenarnya kan Makkah sudah jadi pusat kota kan. Karena akan maju na'i nak Ka'bah. Jadi terpengaruh. Hanya saja annahum, selain sesungguhnya pekerjaan kekallah di kalangan mereka itu oleh beberapa orang daripada manusia. Rupanya nasyid manteng pada-pada daripada manusia. Walaupun ada ianya baqiyah itu sedikit ianya baqiyah berserta zaman yang dhalat yang senantiasa ianya beberapa manusia itu berpegang teguh ya dengan akidah tauhid. Walaupun dia tetap matang berpegang teguh dengan akidah tauhid. Beberapa orang saja yang nantinya Nabi kita berasal dari beberapa orang itu. Jadi pada nak pegah tegak-tegak kata madum kata mah patung kecuali hanya yaitu nenek moyang Nabi, di mana nantinya Nabi kita yaitu lahir dari beberapa orang itu yang tidak menyembahkan patung. Kemudian sairatun, mustamassikatun, yang berpegang teguh dengan akidah tauhid yang berjalan di atas jalan yang lurus. Watasduqu, dan membenarkan ia dengan membenarkan ia dengan hari kebangkitan, membenarkan ia dengan nusyur, hari bangkit syid, dan meyakini ia dengan Allah Ta'ala memberi pahala ia kaum yang taat, gesiksa ia kaum maksiat, dan membenci ia akan ini alladzi, benci alladzi yang dikhadam, diurus akannya alladzi itu oleh orang Arab daripada menyembah patung. Jadi orangnya tetap kan menghormati hal-hal yang baik, percaya kepada Allah Ta'ala, dan benci kan kepada penyembah patung, dan benci daripada kesesatan pikiran dan kesesatan pendapat-pendapat. Menan. Jadi walakad ishtahara min hadzal baqiyah kasirun. Dan sungguh masyhurlah daripada ini baqiyah oleh kebanyakan yang pegahna lagi kan. Seperti Qas bin Sa'idah Al-Yadi dan Ri'ab Asy-Syanni. Dan Bahira Ar-Rahib, artinya Rahib Bahira, beberapa orang-orang yang baik rupanya. Termasuk dan Nabi kita Muhammad nantinya. Dari paduk-paduk draw yang gak-gaknya yang sanggup diubah oleh Amru bin Luhayy. Kemudian wakama annahu baqiyat fi adatihim baqaya min ahdi Ibrahim wa mabadi'id dinil hanifi wa sya'airihi wa inkanat tatadhailu wa tad'afu ma'azaman fakana jahilatuhum tudhillu padakan tadhillu mansibagatan biqadri ma'in bi athari min sya'airil hanifiyah wa mabadi'iha. Sebagaimana barang sungguh pekerjaan kekallah pada adat mereka itu oleh beberapa baqaya, oleh beberapa orang daripada masa Ibrahim, dan kekal pada adat mereka itu daripada mabadi'i, oleh prinsip-prinsip agama yang lurus, oleh syiar-syiar agama. Walaupun ada ia itu sedikit ia, walaupun sedikit dia yang tinggalnya, dan walaupun ada ia itu yang lumuh ia berserta zaman lumuh. Menan.
Tetapi walaupun lagi yang kedua, maka adalah kejahilan mereka itu, itu tadillu, itu tertuduh ia akan mewarnai dengan kadar airnya, kaki nayah, dengan kadar air, ya, dengan asar daripada syiar agama dan prinsip-prinsip agama. Tapi akibat daripada jahiliyahnya dudo sehingga mewarnai, ya. Tapi walaupun mewarnai yang salah tidak seberapa lah, tidak seberapa. Gepetun rawaga hana mandum pengaruh. Wa in kanat hadhi syair, sekalipun nalah ini syiar-syiar dan prinsip-prinsip hampir-hampir tidak lahir ia pada hidup mereka itu. Jadi nana ubud karena yang god-godnya pun adalah bisa dikalahkan oleh kejahilan mereka. Sehingga hampir-hampir tidak nampak. Kecuali yang nampak adalah musyawwahatun fasidatun, oleh kekejian dan tercemar. Tercemar, keji yang fasid. Tapi hana tak deh karena kamu jampur sit. Walaupun matang deh syiar-syiar Nabi Ibrahim, tapi hana tak deh kamu relah jidum. Terlah. Mula demikian itu seperti syiar yang matang deh, seperti peraya Kaabah dan tawaf dengan Kaabah, dan haji dan umrah dan wukuf di Arafah dan wahadil pebudunin, hadiah unta kurban, nyanna mandu mataknyan. Tapi hana tat kengli fa aslu zalika kullihi masyru'un wa mutawarisun ladaihim min ahdi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Bermula asal demikian tiap-tiapnya itu disyariatkan yang mewarisi bagi diri mereka itu semenjak masa Ibrahim alaihi salatu wasalam. Akan tapi mereka itu adalah mereka itu yatbaqunahu ala ghairi, itu melaksanakan mereka itu akannya demikian diartikan wajah yang sempurna, ke wajah rawai anak gampun boleh sebab wa yaqhamuna fihi, yang dibengkok oleh mereka itu padanya akan kebanyakan daripada barang-barang yang tidak ianya demikian, yang tidak ianya barang nibak demikian. Mesti laksanakan haji, haji, tapi dilaksanakan haji kan lagi semestinya. Karena bakon kan dipengaruhi oleh kejahilan oleh kaum jahiliyah pun. Walaupun tapi hana betul lecit. Hana betul dak dilaksanakan tidak seperti semaunya. Contoh ka ihlalihim bil haji, seperti membaca talbiyah mereka itu dengan haji dan dengan umrah. Talbiyah. Tetapi maka adalah Kinanah dan Quraisy berkata mereka itu ketika membaca talbiyah mereka itu. Idza ahalu ketika haji jid, ketika talbiyah mereka itu. Padakan. Adapun ketika haji mereka itu baca, tapi kalau sebenarnya lagi baca labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika. Aku terima panggilanmu la syarika, tidak bersyarikat. Menyatakan la syarikan lak. Urutnya kan diubah. La syarika illa syarikun huwa laka. Hana bersyarikat kecuali bersyarikat dia bagi engkau. Tamlikuhu wa malak, engkau miliki akan dia dan tidak dimilikikan akan engkau. Menan. Jadi diubah, kamu ubah sidum. Nyatanya kun labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik, menyahurungnya kun yang kamu ubah karena dikelabui oleh kejahilan. Awaknya kun labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika illa syarikun huwa laka tamlikuhu wa ma mulik. Menan. Maka ibu tauhid le mereka itu, mereka itu akan Tuhan sebagaimana barang berkata Ibnu Hisham dengan talbiyah. Kemudian diputamang tapi kai ibu tauhid, tapi ludo ibu syariat anak sengaja. Li talbiyahnya ibu tauhid summa yudokhiluna ma'ahu. Kemudian diputamang le mereka itu beserta tauhid akan patung-patung mereka itu iputamang ke Kaabah patung, dan dijadi oleh mereka itu akan
akan kerajaan patung di tangannya. Ya. Kudakan jadi mereka itu akan dikuasai patung di tangannya seseorang. Sehingga patung cuma daripada malang Kaabah. Ya, pakon. Memang maksudnya matang lebih god awaknya daripada awak yang sembah patung. Jadi sisa. Tapi dalam sisa-sisa itu pun adalah hana murni di atas agama Nabi Ismail. Ya, hanya beberapa saja yang diubah. Tapi walaupun lagi nanti yang murni ludau yang lahir Nabi Muhammad SAW. Nya perlu kebegahnya apa? Ya, maka ketika lahir Nabi rupanya beracik perjuangan. Ya, walaupun Nabi Muhammad lanjutan daripada agama nabi-nabi sebelumnya, rupanya cukup kabrat tak dulu sih lahir Nabi. Ya, dia tega ubah Nabi perkara yang kabrat tak je. Menang. Wa khulasatu anna nash'at tarikhil arabi innama tamat fi kamfil hanafiyah hingga akhirnya. Naile mudah-mudahan kajit. Jadi kesimpulan ji tu dah kan. Kesimpulan ji dari pengajian tadi bahawa agama Islam kelanjutan daripada agama Nabi terdahulu. Sehingga asal-asal penduduk Arab memang orang yang bertauhid duduk menyembah patung gara-gara diubah oleh Amr bin Luhayy. Sehingga kebanyakan orang Arab bahawa sudah menyembah patung tidak lagi bertauhid. Hanya saja beberapa orang saja yang tersisa yang masih mengikuti agama Nabi Ibrahim dan Ismail. Itu pun tidak lagi murni agama Nabi Ibrahim. Akidahnya apa? Tujuan Nabi Ibrahim. Tapi dalam perjalanan akibat daripada dikelabui oleh jahiliyah sehingga nasyid yang tidak lagi seperti agama Nabi Ibrahim. Ludo truk Nabi Muhammad membenarkan itu semuanya. Mensucikan balik sehingga murni agama seperti semula, malah lebih sempurna lagi. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'ul wal ma'ab. Wa ilmu at-tam wa ahkam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik.